Ne treba nam veće auto, ima mista. Gdje čega nije bijesna, kola nisu tijesna. Nema mista, Vidjet ću ona šta nema mista. Nema di. Ovo mora naprijed da je vidim. Evo, taman se vidi sve. Da te nije ladno. Ok, to je 100% sigurno. Čuj, Kristijan i Borna idu na krov, ok? Alojzije i Trpimir na haubu, a ostali će se snaći. Može? Ajde, eto me. Vidit ćeš, sve sam osmislio, sve. Ajde, nek igraju bim bam bus skoče na krov, ajde.